Election I card tongnai? Election I card? Chwng tini Honorable CM tei chini borom gwnang EM rok bai joto pal mili phai chwng tini first dose nahakha corona virus ni, second dose after 42 days, 11 June o khlaio hai khe. Chwng hasteni joto takhuk tei bukhuk songno sanani muchungo je je borok rok vaccine rijaknani dorkar, joto borok dorkar omo second wave emon bhabe tabuk phai tongo. Oro sara biswa gwnangwi no tini uanalaijak. Vaccine rijak baidi, vaccine riwi chwngbo nokhorwi phaio tabuk. Kuno wngya chwngno already 40 minutes oro observation khlaikha. Ebong omo chini Khumulwngni Kherengbar haspatal omo chini ADC ni bisingo no chini doctor rok chwngno kaham khlai vaccine ri rohorkha. Vaccine ri thwi rokni je khwnamani amo o rumor o kebo tongya vaccine rok rijak baina wngthung, corona virus no chwng fight ma khlai. Virus ni vaccine nahakai tei corona virus ni amtwi ya. 44, no? 44.